Let's learn animals. Давайте учить животных. بیایید حیوانها را آموزیم. Chicken. Цыпленок. Чоджа. Caterpillar. Гусеница. Кирм. Crow. Ворона. Зог. Eagle. Орел. Укоп. Elephant. Слон. Фил. Frog. Лягушка. Курбока. Ostrich. Страус. Шутурмурх. Kangaroo. Кенгуру. Кенгуру. Parrot. Попугай. Тути. Penguin. Пингвин. Пингвин. Spider. Паук. Тортанак. Owl. Сова. Бум. Tortoise. Черепаха. Сангпушт. Squirrel. Белка. Санджубак. Snail. Улитка. Тойкумшулук. Caterpillar. Chicken. Crow. Eagle. Elephant. Frog. Kangaroo. Ostrich. Owl. Parrot. Penguin. Snail. Spider. Squirrel. Tortoise.